Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to NSCN IM pra to Manipur te arms khan supply kuri ase koi kena koa piche te jua kali statement dia hisab te Indian security force khan pra to H Kosoviki to tai khan pra custody te thuri kena rakhi koise. Etu tai ke chari dia piche te NSCN IM khan pra to tai khan hutia huti kura time te tai ke to security force khan pra tai ke thuri loi kena warn di kena tai ke video to banabole dise koi kena tai khan state kuri ase. Tai ke to third degree torture bi kuri ase aro etu video te enika tai khan pra etu kotha to koa nai koise koile to etu nishina aro bi third degree torture to dibo koi kena enika dhamki dia nimite etu video to banai dise koise. Etu karne NSCN IM pra koa to tai ke etu video banabole dia to jabardasti banabole dise, etu karne etu to misha la ase koi kena khobor kuri na thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to Unrepresented Nations Peoples Organizations khan pra itia jai thaka Indo-Naga issues opor te Government of India logote peaceful solution hobole nimite support kuri ase koise aro framework agreement te sign kura hisab te solution to pabo lage koi kena appeal kuri kena thaka etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news to gangster Lawrence Bishnoi koi kena etu to sob manu pra huni kena thakibo, tai pra ekta Punjab la singer ekjon ke marai dia nimite tai ke to thurise. To tai la statement te jua kali koa to Salman Khan ke morai dibole nimite tai la brother Amnul Bishnoi koi kena tai ke contract assign kurise koi ase. To report hisab te koa to Salman Khan ke morai dibole nimite tin bar attempt kurise hoile bi tai to fail hoi jaise. Etu karne tai pra to namaribo hoile bi alag ke sign kuri kena, contract sign kuri kena hi morabole dibo koi kena tai la brother ke sign kuri kena ase koi kena khobor kuri na thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Manipur te ama aro bacha to tai la bacha to jokhom hoi kena ase koi kena ambulance te loi ja to enika jinda jui pra cholai dise koi kena, gari logote cholai dise koi kena moi khan sob manu pra hunise. Etu la case opor te CBI pra take up kurise koi ase aro etu logote 20 cases khan to Manipur police khan pra CBI khan ke tai khan handed kuri dise. Etia to CBI khan pra investigation to kuribole ase koi kena khobor kuri na thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Nagaland Institute of Medical Science and Research te first batch MBBS students khan to September mahan pra shuru kuribo koi kena khobor pai ase. Tate 100 seat karne thakibo aro admission to 28 August tak thakibo koi ase aro timing to 10 AM pra loi kena 5 PM tak thakibo koi kena khobor kuri na thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. To aji morning karne moi khan imani kuribo, next video to log kuribo. Apni khan olop informative lagise koile like kuribole napahoribi aro share kuri dibi.